saib na, hmo no ua nqaij os no. Cov no yog plab hnyuv siab ntsws thiab tej niag tawv los tej qhov rog xwb na. Kuv xim mws xwb. Tshuav cov pob txha hauv no tseem ua dua thiab. Txom nyem xwb ces tsis muaj mov zaub ntau li na, tuaj yeem qhuav qhawv zoo no xwb na. Tsis muaj hauj lwm ua ces tsis muaj nyiaj yuav qab noj li na, noj no dig no xwb. Tais no yog ib tais nqaij nas na, nqaij nas ntsoog na. Xa pem toj siab tuaj na, yog tij laug xa tuaj rau peb tau noj na. Thiab xa cov txhuv nplej Hmoob no qab kawg nkaus. No ces ua no es kuv tsis pub zawv li. Npaj rau mov noj li ntag. Aub no, aub no ces lub pob thaum ub, cov laus nkauj nqa los na. Mov Hmoob toj siab, pem toj siab cov no mov laus xwb na, mov laus mov qub xwb, tsis mov tshiab xyoo no na. Do saib ho puas ntxim qab. Ub, do seb, do seb. Tau lawm, tau lawm, tau lawm, yuav no xwb.